Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Awe nos ta dedica entrevista di dia na actividad di awe nochi na San Nicolas, esta Honor to Connor. Esaki ta un actividad cu ya yega tuma lugar algun biaha y awe señora Paula van Engelen of Paula Engelen ta informa nos mas. Paula, bon dia, bon bini. Bon dia, danki. Conta nos un poco di e actividad di awe, pero nos tin hopi tempo sin wak bo tambe conta cu Paula. Sí, mi ta, mi ta basta bon, mi ta cu vakantie, pero keto bay den e comision di Sweet Pen Music, dus nos ta organisando diferente actividad anual. Y nos ta bin bek despues di cuater aña, despues di corona, y nos a dicidi di bin bek cu e actividad cu yama Honor to Connor Steel Band Extravaganza. Esaki ta e di tres edicion. Esaki ta e di tres edicion. Ley ki wordo organisa na otro... Na Charlie's Bar. Na Charlie's Bar semper. Semper, si. Ok. Kico ta bay ta diferente awe nochi? Kico ta bay ta diferente? Ya, e concepto ta mescos pasobra eigenlijk nos ta recorda e fecha natal di señor Edgar Connor. Ah, cu ta awe. Cu ta awe, correcto. Si señor Edgar Connor ta na bida awe, lo cumpli 85 aña. Na 2005 nos a, ami cu Sweet Pen Music, Nico Connor y Lee Connor a cuminsa traha hunto. Anto nos a dicidi di haci diferente show, evento dedica na nan tata. P'esei e nomber Honor to Connor. Ke men na 2016 nos a start ku, 2016, 17 nos a start ku Honor to Connor Steel Band Celebration na Paseo Herencia, unda e amphitheater, unda e hendenan ta wak show, ta dedica na Edgar Connor. E yama Amphitheater Edgar Connor. Anto nos a bin ku un relief, traha dor di Maritza Erasmus, i hasié un celebracion anual. Ke men nos a hasi tres einanan tambe, pero despues corona drenta nos no por a sigui. Despues nos a bin riba idea pa recorda su fecha natal y ban haci un evento na San Nicolas. E ora nos a dicidi nos ta coge fecha diesocho di januari, anto asina ey conhuntamente cu señor Charlie Browns nos a dicidi di organisa Honor to Connor Steel Band Extravaganza, anto haci un celebracion di su aña cu diferente artista riba escenario. Ok, tremendo. Awo, esunnan ku no konosé ken ta Edgar Conner, bo por deskribí un rato un Sigur. poko? Edgar Conner for di mucha a topa ku e hendenan di Trinidad ku tabata na Aruba ta toka steel pan. I nan a laga algun drums atras den e bario i Edgar Conner huntu ku diferente otro mucha a disidí di bai tune toka, hunga ku e steel pannan aki. I asina ya na un edat di diesun aña Edgar Conner a kuminsá bira grandi i toka e músika di steel pan, tune steel pan i asina a lanta bira mas grandi. Den su hubentut el a konosé señora Gloria Thomas ku tambe tabata den músika i konhuntamente nan a lanta di Aruba Invaders Steel Orchestra. Esei ta e promé grupo di steel band di Aruba? Mi no sa si ta e promé grupo di steel band, pero si esun di Edgar Conner, di Aruba Invaders Steel Orchestra. De Aruba Invaders. Steel Orchestra, si. Okay. Anto e tempo naya, dus mi ta papiando di aña 50, 60, nan tabata hasi competencia grandi di steel pan. Anto nan tabata participa y nan a gana como 5 aña tras di otro. Bo por Compar'é un style di Claudius Phillips mester a stop di toca, di canta, pasobra nan ta keda gana. E, e artista grandinan cu ta keda gana tur aña trae otro, wel na cu e cinco aña trae otro nan a dicidi di baha man un tiki. Aruba no sa mucho of casi nada di e epoca ey ke men, bo ta papiando di añanan 50 bayendo 60 tabata tin competencia di orkesta band, steel bandnan. Correcto. Ja, nos Asina papiando mes. aki no di dos, tres hende, sino No, grupo di un grandi grupo di steel grandi. band I ta ho- competi contra otro. Correcto, y hopi steel band players nan cu a lanta steel band na Aruba, otro bandanan, a cuminsa cu Edgar Conner den The Invaders. Y nan a bay riba nan mes, of nan a bay Sint Maarten, nan a bay Hulanda, pasobra tin un epoca cu Aruba Invaders, ya, mi ta bai, mi no ta bai einan ainda, pero nan a bai Europa tambe, competi, doet mee, pero esei ta parti di Nico Conner tempo su mama a bai biba na Hulanda. Pero si nos conta, Aruba ta celebrando 70 aña di carnaval, pero nos por bisa cu Edgar Conner tin 80 aña den carnaval. Pasobra di mucha el a toca den steel band, pasobra antes tabatin fiesta di carnaval, pero e no a worde reconoci. Anto, SAC a reconoce y hacié. E Comision di Carnaval di Aruba. Den diferente bario semper a celebra Carnaval na Aruba. Nan a coge fecha Isla Ariba nan y nan tambe a a cuminsa celebra Carnaval. Ke men Carnaval den bario a cuminsa prome cu 70 aña pasa. Correcto. Diferente caminda. E hende grandinan mane cu awe ta den nan 70, 80 aña por conta esaki. Pasobra tin hopi hende cu ami mes a topa despues nan ta conta mi un par di cos di Paradera Steel Band. Anto tin un meneer e yama Boy Boekhout. Anto ora mi skucha e papia mi ta keda manera hopi sorprendí. Paradera ta tin su Paradera ta tin su mesun steel pan, diferente bario ta tin steel pan. Ja. I e ta konta ku holó, nos a kuminsá promé ku 70 aña di karnaval a kaba ya nos ta toka riba músika di steel pan, pasobra e Trinidadians nan a trese Aruba, ban pone asina. Sí, i mi ta komprendé despues ku refineria akinan, Korekto. pasobra refineria mes a habri den añanan 24, 30, de fujin nan kaba ya kaba barí di petróleo ta bin Aruba. Korekto. I Aruba ta di yen barí ku ta yega aki ke men mi ta kere un ta di un barí ku nan a koi ku a Pa keda traha un pará steel pa pan. traha un steel band di dje. Korekto, dus asina e historia ta kuminsá. I meneer, señor Edgar Conner semper semper a koperá den karnaval di Aruba. E ta un dje promé steel band nan ka a para den karnaval di Aruba. Mi a bai toevallig e 70 aniversario tribute pa carnaval di e soca y road march calypso nan masha bunita mes y nan a habri e anochi cu e jingle carnaval carnaval esey anto berdad señor Edwin Zichem ta cant'e el a worde graba den studio di Rufo y Padu pero esun ca toke tabata señor Edgar Conner. Oh ya. Aha, pasobra señor Lenny Dance a les'é i mi no tabata sa. Ora señor Lenny Dance a Oh. kuminsá lesa full e biografia di señor Edgar Conner, mi ta mane, na mi skucha pasobra e parti aki mi no tabata sa. Anto, lugá e músika toká tabata pa The Aruba Invaders Steel Orchestra, sin ku mi tabata sa ku e tabatin un, Ja, un, ja, el a ja. koperá tambe den e jingle aki ku ta di aña sinkuenta i piko, ta hopi Sí, bieu sí, e ta. sí, sí. Ke men Edgar Conner semper, semper a koperá ku karnaval, ku eventonan, siña muchanan toka den bario tambe. I asina su yunan, Nico Lee ku Lee. i Nico, sí, nan a haya e paplabel di trempan kaba i i nan a nan a lanta den músika. Mama ta juffrouw, dus ta duna lès di piano klásiko, tata ta toka steel pan. Ke men e kombinashon ei nan a lanta kuné ku nan a bira músiko i a dediká nan mes na steel pan tambe. Tremendo. Dus, sí, tabatin un temporada ku um, señora Gloria Thomas a bai ku su yunan Hulanda. Anto einan Nico Conner a kuminsá toka hopi yòn i den um, steel band i representá Aruba tambe, dus na Hulanda i Europa ku e músika di steel band. Ke me, um, loke ta Lee i Nico Conner ta di mucha, nan tambe a lanta ku esaki i nan tin mas di 40 aña tokando steel band. Awe nochi, um, Nan ta bai toka tambe, logicamente. Tin sí. tokadónan invitá. Kiko Sí. e, e rumannan Conner a hasi pa amplia e base di hendenan interesá i promové e tokamentu riba steel band? Aha, nan tin um, sinku aña kaba um, ta duna les na skol di arte. Nan um, ta duna les tur djaranson pa mucha i adulto. Ke men pa siña nan um, e músika di steel pan. Ku eventonan enkurashá nan ku e músika aki ta bunita i pa keda tok'el i pa engrandesé e kultura di Aruba. Ta hopi jammer ku nos a laga steel pan bai pasobra ta un músika, un melodia masha bunita mes i esunnan ku no ta kere ke ta bunita òf ta kere ke ta Nan tin ku simpel skucha, nan nan tin tin ku ku skucha skuch'é. Hits 100, nan tin ku skucha Nan Hits 100. nan tin ku skuch'é, korekto. Ke men awenochi nos a invitá vários, nos orario no ta largo. Dus nos no por tok invita tur steel pan, pe steel bands, pero nos tin dos evento. Ke men nos tin evento na januari y nos tin evento na augustus. Um, januari nos ta hacié den un parti un tiki mas chikito, pasobra nos ta no, depende e horario. Y nos ta invita diferente artista. Manera awe nochi nos tin Robbie Phillips, um, ku Boys Dam ariba escenario. Nos ta bai tin Aruba Penman Foundation, ku ta Lee Conner ku su alumnonan ariba escenario. Tambe nos ta bai tin di Aruba Invaders ariba escenario cu ta famia Conner mes cu mas musico, entre otro Lee, Nico y Eugene Jones cu tambe ta yu di señor Edgar Conner. Y nos tin Nico mes ta bai solo, Lee lo bai solo y duo pa mustra nan e arte di steel pan aki. Ban scucha un tiki. Esaki ta Nico Conner riba Steel Band awe nochi. Honor to Conner. Cuanto ora ta cuminsa? Hende por cuminsa yega? Si, um, e evento ta cuminsa 6 ora y media tardi pa 9 ora y media. 3 ora di evento. Nos ta cera caya dilanti Charlie's Bar. Anto tin uh, stand y e hendenan por baila met mij. Tremendo. Y bo tin Charlie's Bar. Tremendo. Sí. Well, well, well. Invitacion ta keda den e comunidad awe nochi, cuminsando pa 6 or. E ta cai den siman, e Seis ora y djaweps. mei. Seis ora y Seis ora y mei. mei. Et, el a yega cai den weekend? El a yega cai den weekend, correcto. Ok. Pero e fecha no ta cambia, pasobra ta 18 januari la nace, Ok, que men nos ta cierto. keda con e asina. Honor to Conner, un di e pioneronan di Aruba su musica di carnaval. No ta importá e modelo, nos sa ku bo forma di transporte ta importante pa bo. Manehá ku trankilidat ku Guardian Group Fatum su segur di outo Motorguard. Sea ta bo outo di famia, brommer, scooter òf quad, den un apuro, Motorguard ta kubri daño na terser persona, daño na propiedat, asistensia riba kaya i mas opshon segun bo nesesidat. I no lubidá e pakete speshal pa abo ku ta sinkuenta plus. Bishita portal punto myguardiangroup punto com pa mas informashon i kalkulá bo prima den apenas tres minüt. Sera bo seguro di outo mesora i fásil online òf akudí na bo broker preferí. Sera bo seguro di outo e luna aki i risibí sinkuenta florin di gasolin. Live easy! Ku Guardian Group su seguro di outo MotorGuard bo forma di transporte ta bon kubrí. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida cu Subway ta bende sopi tambe, size chikito y size grandi. Saborea e famoso broccoli and cheese, potato and bacon of chicken noodle. Corda haci e parti di bo combo preferi. Subway, make it what you want. It's 100. Den e di dos parti di nos entrevista di dia ku Paula Engelen. Uh, Paula, kiko mas boso tin planea pa eh, aña ki? Aña 24 kabi kuminsá? Sí, aña 24 kabi kuminsá. Mane uh, ma menshoná, nos tin Honor to Connor Steel Band Celebration ku ta tuma lugar na e Amphitheater Edgar Connor na Paseo Herencia. Y esei tambe uh, nos ta bai hasi aña aki. Y esei tambe tin su fecha vast ku ta 18 di augustus. Ok. Evento awe ta completamente gratis. Tur dos. Nos okay. eventonan tur ta gratis. Ok. Sí. Wel, Paula, mi ke desea bo éxito. Algo mas ku lo bo ke añadi pa e evento di awe nochi? Sí, mi ke agradeci um, Departamento di Cultura ku semper ta sostene nos eventonan. Um, y um, tur otro personanan ku ku ta koperá ku nos. Mi no ta bai menshoná tur pa mi no laga e otronan afó, pero Departamento di Kultura semper a kere den nos proyektonan, ta sostené nos i ta pusha e evento aki pa nos tambe. Dus sumamente agradesido. Agradesido na tur esnan ku ta apresiá e músika di Steel Pan, ku ta gusta e músika i ku semper ta bini na nos eventonan i un invitashon pa nan yega un bes mas i tur hende ku ta interesá ku ku loke wak un bunita aktividat nos ta invitá nan henter Aruba. Y um, ja, um, e ta, nos ta hopi contento y agradecido cu e Steel Pan tei ainda y nos ta spera di por engrandece un tiki mas cu nos eventonan. Ok. Paula, nos ke desea bo hopi succes awe y nos ta spera di tende mas di boso actividadnan. Si hende kier cumpra muziek di Steel Band, awe net, awe dia ta USB nan ta cumpra. Correcto. Esey ta posibel cu por haya muziek di Nico y Lee? Um, por, um, Por cha cu Nico y Lee, einan mi no por duna hopi informacion, pero mi sa si cu nan tin un trayectoria hopi largo, vooral Nico Connor. Tin hopi CD ku el a saka. Tur klase di músika, gospel, karnaval, soca, cover songs. E tin hopi, hopi músika mes. I bo por wak esaki riba YouTube tambe. Pero e tin natuurlijk, e tin USB i e tin CD ainda ku ami sa. Dus si hende ta interesá, nan tin ku tuma kontak ku Nico Conner mes. Rumannan E tin, Conner. e tin ku bai ku maleta we, no? E tin ku bai ku, Tin ku bai ku maleta, bèrdat? Bai ku attaché. E bai, e bai bende nan. Si, Sí, sigur sí. ku si. Dus, um, Aki nan tin un Nico- oyente. Aha. Sí, Nico Conner mes por konta esei, mi ta kere, paso e ta mas, e por bisa mas di esaki. Nico acabí yega. Nico, Nico bai na studio equivoká por ta. of mucho tráfico. Nico, how are you? Welcome. You came at the last part of the program, but you're always welcome. Nos ta papiando, Nico, di um, bo música. Unda e oyentenan por haya bo música. Ma bisa nan ku bo tin hopi CD, um, USB, pero kon, kon bo lo por duna e hendenan ki bo música? Bon dia tur hende. Bon dia Nico, welcome. All right, thank you. On that question, e música, nan tin ku have a little patience with me, pasobra tur kos ta kambiando pa uh, kon nan ta bisa wireless, digital, and so on. Dus e plataforma mester wordo ko, uh, drecha kompleto, anto di mes nan ta bai haña Nico Connor, Sweet Pan Music, e dos e anto. Ok. Lo ta available. Tur muziek lo ta available. Na kabi puntra kinan. Adrian, bon dia. Steel Pan Music di Aruba mester wordo he uploaded riba Spotify. Casi no ta haya nada ora di busca e tipo di musica aki. Dushi di Aruba. Correctamente, esei ta un di nan. Mi ta trahando riba dje fi dos aña caba, pero tabata tin un par di, con nan ta bisa, obstaculonan pa e musiconan na Aruba, e banconan, e PayPal, tur e coinan. Dus, ya, Ja, ja. Working on it. Working on it. Nan ta puntra si avenochi tin stoel. Esei sí nos no a haya konfirmashon ainda, pero na tur dos biaha ku nos a organis'é, nos a haya yudansa di Komishon di San Nicolas ku a pone stoel pa nos hendenan. Dus nos ta hasi nos bèst. Nos ta bezig ainda awe i nos ta hasi nos bèst pa tin stoel. Pero pa esunnan ku ta sigur ku nan ta bini i nan ta un tiki, bo bisa, malu di pia, òf nan hende grandi bijvoorbeeld, òf hendenan ku tin un, ya, un beperkte been, nan ta bisa, mi ta preferá nan bin ku nan stoel tòg pa siguransa. Sí, mi ta corda dia ta tin e evento di jazz na Nicolas Store, hopi hende bin cu nan stoel. Mm -hmm. Y nan a pidi hende nan bin cu nan stoel tambe. Ja, eh, ja. A mi mes ta cu stoel hoor. Ja, ja, ja. Mi no ta bon di pia. Sí, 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 sí. Mi tambe ta bai mis cu stoel. Awe dia di stoel nan cu ta dobla bira chiquito hin keda un tas, no? Correcto. Bo ta bira yega bo lugar, desarme, sí. dal bo sinta. Sí. Pero bo tin ku dal bo bailá tambe. Bo tin ku swing un rato riba músika. Nico, bo tin algo mas di agredá, agregá fuera di ku Paula konta asina bon, bunita historia di bo tata durante añanan sinkuenta, sesenta. Kiko mas lo bo ke añadí na e dikon awe nos mester selebrá e dia Honor to Connor aki? Pastor ta 70 aña caba. Mas ku 70, Paula Mas ku 70, pastor. Mas Edgar a kusa promé. Sí. Dus a base di esei, ja. Ja. Can you hear me? Ja. Sí, si nos a yega 70 anto manera mi ruman tin e Panman Foundation ku ta duna les pa e muchanan, hoben, adultonan. Dus automaticamente esei ta e verlenging di e legacia. Anto vanzelf ku mi muziek tambe ku lo bin erbij i mas i mi tin plan ya of ya mester worde hasi souiso hasi grabashonnan tambe pa e foundation e band pasobra ta full orkest anto ta leuk pa nan tambe tin grabashon of e pueblo di Aruba por disfruta i e mundo pa nan wak ku Aruba tambe tin. Ok. Well Nico, nos ke desea boso succes. Bo yega un tiki later, we nos a add bo in den e programa, pero eh, you know, something else ku bo ke add na eh, e entrevista prome ku nos sera. Tocado bo, ainda mi ta. Invitacion, invitacion. Ah, invita tur hende pa, pa nan bin goza, disfruta. Scucha un tiki old school, steel pan coming down. Raise your hand to the pan man. Masha bon. Nico, succes awe nochi. All the best. Thank you very much. Ok, Paula, tur cos bon awe nochi. Danki. Tabata nos entrevista di dia pa awe y uh, awe nochi mi ta spera di nos por papia cu Nico aya mes na San Nicolas mientras que evento ta tuma lugar. So, oyentenan stand by awe nochi nos lo tei aya na Honor to Connor.